Ааспыт кэми аргыый аҕай ситэтэн көрдөххө, 1941 сыллаахха балаҕан ыйын биир күнүгэр Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Сунтаар улууһуттан Сунтаар Хадан төрүттээҕинэн сатыы туруммуттара. Быйыл 80 сыла. Убастабыллаах Хадан нэһилиэгин олохтоохторун уонна бу быһа эфирнэҥи көрөөччүлэри көмүскүүн тиийэн кэлбитинэн Хадан нэһилиэгин администрациятын уонна депутаттарын ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэ буоллун эһиэхэ. Биэрэбит күүтүүлээх ыалдьыттарбытыгар Дугуйдан Винокуровка уонна Мичил Неустроевка. Үтүө киэһэннэ Хадан нэһилиэк олохтоохторо Биһи маннык көрсөрбүт үөрэбит. Биһи көрсүбүт кэҥиир маннык көстүүлэртэн үчүгэй баай халаас чээй, уохтаах кымыс, арыылаах алаадьы. Биир улаана байаммыт АССР сүүс сылыгар аныыбыт, АХС мастер сүүс сылыгар эһиил баччаларга ыһыахха тиийиэхтээхпит. Бу Хунтаар улууһун бүтэһик дэриэбинтэ буолар. Мантан уже Туруктаах диэҥҥэ тиийиэхтээхпит Ленскэй оройуонугар, онтон уже Өлүөхүмэнэн Хахаһырынан тахсыахтаах. Оҕон сыл анараа өттүгэр 700 саха буойуттара кырыктаах Аҕа дойду сэриитигэр айаннаабыттар эбит. Оруобуна 10 сыл анараа өттүгэр биһи ону бүгүн саҥа истэммит улаханнык сөхтүбүт махтайбыт. Баҕарабыт айаҥҥытын истээх буоллун, баҕа санааҕыт барыта туоллун.